Hay un lugar del océano donde muchos aviones y barcos desaparecieron misteriosamente. Ese lugar es el Triángulo de las Bermudas. Está ubicado entre Florida, Bermudas y Puerto Rico. Durante décadas se reportaron desapariciones extrañas de barcos y aviones. Algunos creen que se debe a tormentas, corrientes marinas o errores humanos. Pero otros piensan que todavía hay algo que no entendemos. Un misterio del océano que sigue fascinando al mundo. ¿Crees que el Triángulo de las Bermudas es real o solo un mito?